Yewe nderagakura we. Iyi nama twatunganije, akarusho kanini zaniye abakenyezi b'Abarundikazi ni uko ibafasha kuja hamwe n'abandi bari mu bisata bitandukanye, baba mu Burundi canke abo kw'isi yose. Dufise abandi bakenyezi dukorana bize ibi bisata by'ubushakashatsi, novuga nk'abari mu Bufaransa, hariho abari muri Kenya, hariho abari muri Allemagne, hariho abari muri Italy. Rero iyi nama ije kubereka ko bashobora kuja hamwe n'abo bakenyezi bakabafasha, haba mu vyo kwiga amashuri maremare, haba no mu vyo kurondera uburyo bwo kuriha amashuri yabo n'igihugu. Rero iyi nama irafise akamaro kanini ku gihugu cacu c'u Burundi, kuko murabizi abanyeshuri benshi bararondera ko leta y'u Burundi bafasha mu bijanye no kwiga, mu kubaha agafashanyo ko kwiga amashuri. Rero iyi nama ije kubereka ko abakenyezi bahurikiye muri ishyirahamwe bashobora kugira ico baterereye kugira ngo bunganire leta y'u Burundi, na cane cane mu kurondera agafashanyo gashobora gufasha abigeme kugira ngo bashobore kubandanya bijukira ibyo bisata by'ubushakashatsi, ibisata by'ubuhinga. Intambamyi hanini nobanza kuvuga kubura uburyo, hariho n'intambamyi zo kutiyemera, hariho n'intambamyi z'imico yacu y'Ikirundi, aho usanga imico itubuza ati ntimukore ibi n'ibi. Ariko twebwe mu kugira ngo duhangane n'ivyo, tugiye guhimiriza abakenyezi n'abigeme, na cyane cyane bakiri mu mashuri yo hasi, amashuri shingiro, kugira ngo tubereke ko umukenyezi, kujya avuga ati umukenyezi ni maboko igihumbi, arashoboye no gukora ivyo bindi byagenewe gukora abahungu, arashoboye kwiga ivyo bisata. Aha novuga nk'ibisata byo kubaka, novuga nk'ibisata bijanye n'ibiharuro. Tuje kugira ngo tubahimirize kandi dushira imbere abakenyezi bashoboye kwiga ivyo bisata kandi bateye imbere kubera ivyo bisata bize.